Hello，呢個係印尼寄嚟嘅花，呢個係印尼嘅政府出嘅。OK，睇下開嘅，我都唔知邊度係邊度係啊，邊度開啊應該你講。 ？OK。包到咁咧就好難知道邊度開。呢個都要啊，呢個咩嚟㗎？Peti mati. Wah. 呢個阿尼嘅國家過嚟嘅，跟住影低佢。 Ini adalah bunga anthurium dari Indonesia, kiriman dari Indonesia. Pak tukang buka อัน kembang. นี้อะไรกันนะ red pink I said it red pink Red pink. Ini caladium red pink, warna merah. 係毛毛嚟嘅，小心你。開嘅係隻手嚟嘅，係 LEGO 頭。Oh, ini kapas. Lana nih kan. Bungkusnya seperti ini biar tidak rusak. Soalnya terbang dari Indonesia ke Hong Kong itu lama.
包就一個咁嘅。另一個嚟㗎啦。Boleh mas. Kêu mẹ lừa. Mù. Rusak soalnya pakai kapas. Tukang kembangnya ini ada yang rusak satu, mungkin terlalu lama. Koleng aja. Caladium red pink. Sewenang pak tukang kembang. Yang satu rusak, satunya enggak. Kulupan. Dia kali gawel lemah pak tukangnya. Ini yang terakhir dibuka. Ini yang mahal, yang 5 itu cuma bonus. Ini mahal yang lagi tren sekarang bunganya. Enceng gondok. Sewenang ringgo-ringgo. Golek. Kapas. Ini yang mahal, kalau yang busuk-busuk itu tadi cuma bonus. Wah, ini koleng. Nah, ini susu pakai kapas.
biar beresin sendiri. Nah, dia lagi bahagia mendapatkan godong tulupan. Apakah Anda bahagia? Karena dijawab tuh gak terima. Harus ada ini, soalnya kena volume, kalau enggak nanti kena bea cukai. Lebih mahal kalau pakai ini, mungkin agak murah. Anthurium crystalliano, namanya seperti Inggris tapi ini di Indonesia jenenge enceng gondok. Mek ngene kok dituku.